Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ngoro
akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo kagutorora rothe, na kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie
Ngai witũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩtwagũkumia nĩtwakũinyihiria mũthamaki mwega. Thengio Ngai nĩ watũhe kanya ũka gũkwambararia thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũkwambararia. Wĩ mũnene na wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We watongoririe Musa Jehova na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nahoya hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwambararia ũtongorie ndungata ici Ngai. Aya Mwathani Jehova mekũnyitanĩra na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ndahoya Mwathani ũmatongorie na wega waku Ngai. Nĩ kũrĩa marabatara ũhonio mũthamaki mwega, twarie ũhonio Jehova Ngai. Nĩ kũrĩa megũbatara Mwathani Jehova gwĩkĩrwo hinya nĩwe Ngai witũ. Nĩtwahoya Mwathani ibada ya hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani ũmĩtue ya kĩrathimo kũrĩ ngoro ici Ngai witũ Baba. Reke wonekane mũthamaki mwega Ngai. Ndungata ici cigĩkwambararia Mwathani na horia vyombo Ngai witũ. Twahoya reke ngoro ici kuone mũthamaki mwega Ngai. Tũgũkorwo twĩ roho-inĩ waku Ngai, ũgĩtũtongoria mũthamaki mwega Jehova Ngai. Mahoya ma ũngĩhoyo Jehova Ngai, ona kiugo kĩingĩrio nĩ ndungata yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova kĩrege gũtũtongoria Mwathani thĩinĩ wa ibada ĩno Ngai witũ. Nĩtwaria presence yaku, nĩtwaria anointing yaku Ngai. Kĩrĩa twaregana roho wa shaitani wa confusion nĩguo twakani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ugumu wa worship nĩtwakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwaria Mwathani presence yaku na breakthrough Ngai wa matu-inĩ. Ona rĩrĩa tũgũkũhoya mathaitha na tũhoya Mwathani ũtũteithie Ngai witũ. Thengio nĩ hinya waku Ngai, o nginya rĩrĩa twĩrĩkĩria ngumo na goci-inĩ ciaku mũthamaki mwega. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho. Thank you mwene hinya, thank you mwene hoti. Ndagũgoca, ndakwambararia, ndagũtũgĩria. You are Yahweh, you are God, you are faithful, you are wonderful. Jehovah, blessed be thy name. Ndagũtĩa hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ndagũkumia, ndagũtũgĩria, ndakũnenehia mũrũi bara mũnene, njamba ya ita. Ngai ũtahotagwo Mwathani mũtheru, ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio my God, my Father. I welcome your presence Jehovah God. I welcome the ministry of angels my God. I welcome your presence King of glory in the name of Jesus Christ. Ndaregana na mũbango wa mũcukani, ndaregana na mũbango wothe wa mũmena Kristo, ndakararia every evil arrangement of the flesh in the name of Jesus Christ. And I welcome your presence Jehovah God. Ndaria hinya waku thamake gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya waku ũkinyĩre mwĩrori na mũthikĩrĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra tũgũthaithe tũkwambararie, ĩtĩkĩra tũkũgoce Ngai witũ. Ĩtĩkĩria hinya waku harũrũke Mwathani in this altar of Theophilus church my God. Come rule and reign and have your way in Jesus mighty name. We need your presence more than other time. We need your presence more than the morning. Turenda presence yaku gũkĩra mahinda macio mahĩtũkĩte Ngai witũ. Turenda ũguũrio mwerũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekereria ũtungata ũrĩa ũrenda tũgũtungata naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Rekereria Jehova Ngai wa matu-inĩ, a unique one Jehovah God Almighty. Ũkocerere andũ aku na njĩra ng'eni Mũrungu ũrĩ tha. Ũkocerere mwĩroreri na mũthikĩrĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ na njĩra nditũ Ngai wa matu-inĩ. Ũkosolve mathĩna ma andũ aku Ngai wa matu-inĩ. Ũkothikĩrĩria kĩrĩro na mũkayo wa andũ aku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Arĩria andũ aku hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Aria kĩgongona-inĩ gĩaku Mũrungu ũrĩ tha. Aria ngoro-inĩ cia andũ aku Mũrungu ũrĩ tha. We need you Jesus. We need you Jehovah.
We need your presence, my God. We need your presence, my God. We need your presence, my God. Let the heaven open to the favor of your people. Let the heaven open to the favor of this congregation. Let your heaven open to the favor of the living sinner, my God and my Father, my God and my Father. Jehova we muru ibara munene we mututeithia we Ngai witu na hinya witu na nduhotagwo we riorero ritu uteithio witu Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe iguru na thĩ nĩ ciaku Ngai wa matu-inĩ mĩhũmũ ĩno nĩ yaku Ngai wa matu-inĩ hinya wa kũrũgama na kwĩhanda nĩ waku Ngai wa matu-inĩ Jehova mahĩndĩ maitũ magathikanĩtio nĩwe Jehova Ngai wa matu-inĩ mũbango wothe wĩ moko-inĩ maku nĩwe ũtwĩciragia na nĩwe ũtũbangĩire wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitu Ngai wa matu-inĩ wĩ baba witũ wĩ mũtũmbi wĩ mũtũnyiti na guoko gwaku na mũtũtongoria rĩtwa rĩaku Ngai ndarĩthathaiya ndarĩambararia mũno ndarĩgoca ndarĩkumia rĩtwa rĩaku you are Ebenezer you are Ebenezer you are Ebenezer. I confess and declare that victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. You are the giver of the way. You are the giver of the light and the guidance. My God, let your angels control our feet. Let your angels control us, Jehovah. Let your Holy Spirit minister in us, King of glory. Deheria wira wothe wa mwiri na thakame deheria meciria mothe ma omundu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. In this midst I declare this is a holy ground, this is the holy place where we are here to praise you alone. Let the devil be defeated, let the work of the devil be defeated, let every evil plans of the devil be defeated, let the work of the Antichrist be defeated in the name of Jesus Christ. Satan announced to you that this is the place of God. This is the presence of God. You've got no space. You've got no space. You've got no space. I'll assist you. I'll assist your gimmicks. I'll assist you. I'll assist you. I'll assist you. I'll assist you, Satan. You've got no legal ground here. You've got no legal ground. I arrest you. I arrest you. I break your arrows. I break your arrows in the name of Jesus Christ. In Jesus Christ, I commanded a disappointment to your agents. To your agents, let the agents of the Antichrist be burned up by the fire of the Holy Ghost now in the name of Jesus Christ. Father, open your heaven and let the fire of the Holy Ghost now, let the fire of the Holy Ghost now cleanse the place now, cleanse the universe now, clear the air now. Let us serve you. Allow us to praise you. Allow us to praise you. Tuteithie Jehova Ngai tukwambararie na inanda tukwambararie na thauti cia tonua twitu tukwambararie Mũrungu na mĩĩrĩ no tuhete Ngai wa matu-inĩ afya yumaga kũrĩ we ngũtũra muoyo kumaga kũrĩ we mĩhũmũ yumaga kũrĩ we hinya wa kwĩhanda na kũrũgama umaga kũrĩ we ũhoti wa kwaria umaga kũrĩ we ũhoti wa kũigua na kũnyita umaga kũrĩ we we Ngai igũrũ rĩa mothe we mothe igũrũ rĩa mothe we mothe igũrũ rĩa mothe Mũrungu twĩtĩkĩrie tũgũthathaiye twĩtĩkĩrie tu tũhekanya Ngai witũ tũhekanya ũtukũ wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrie ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũrĩ aremi Jehova Ngai tũrĩ aganu na tũrĩ ehia ĩndĩrekererie tha ciaku tu Mũrungu rekererie tha ciaku Mũrungu hwa-inĩ wa ũmũthĩ citũme tũkwarĩrie hwa-inĩ wa ũmũthĩ tha ciaku itũme tũiguo nĩwe tha ciaku Ngai wa matu-inĩ tha ciaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thamaka Mũrungu hindũka rũa na thũ cia mwĩrĩ ũyũ rũa na thũ cia meciria maitũ rũa na thũ cia ngoro citũ rũa na thũ cia nĩmĩ ici rũa na thũ cia wĩra waku. Let your enemies be scattered. Let your enemies be scattered. Our enemies are your enemy. Our enemies are your enemy. The enemies of this altar, they are your enemy. The enemies of the listener, they are your enemy. Fight them, Jehovah. Fight them, Amazoda. Lekamayando libayande. My likiati bayanduna. My look libashanda. My God rikababo seta. My God liabatota. Liakuna yadiaraba. Shiakamayonde. Jesus, Jesus, Jesus. Let your power descend.
Let your kingdom descend. Let your anointing overflow. Let your grace overflow. Let the flow of your grace. Let the flow of your power. Let the flow of your power. Let the flow. Let the heaven open for your people. Let the heaven open. Let the heaven open for your people. Jesus. The mighty man of war, speak to us tonight. Speak to us. Speak to us. Speak to us. Speak to us and teach us. Speak to us and warn us. Speak to us and correct us. Speak to us, Jehovah. Tuarerie Kai. Tuarerie Jehovah. Tuteithie gutaukwo thauti yaku. Tuteithie gutaukwo mugambo waku. Tuteithie gutaukwo rorenda na ithuĩ. Oh my God. Oh my God, oh my Jesus, oh my Father, my King of glory, the Savior of humankind, the Savior of humankind, my Savior, my God, Elohim, we call upon you. Let your power descend, let your presence be upon us, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tuvatairio ne wegai. Tuvatairio ne presence yaku gai. Hona toge koinera. Hona toge hupa wega. Hona toge okana. Hona toge gabiinanda. Norege gukorwo hamwe na ithuĩ. Norege kurekereria presence yaku. It is all in vain. It is all in vain. Nikio ndiraguthaitha Mwathani. Weihũirwo nĩ riri na tha nyingĩ. Weururagia ngoro citũ thĩinĩ. Tũture na ũtũthondeke. Ũtwĩtĩkĩre Ngai. Rekereria presence yaku nĩgetha we ũtĩo. Nĩgetha we ũkumio. Honia mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Honia ngoro ya Ngai. Honia meciria macio Ngai. Ndauga Mwathani reke kĩmako gĩthire. Reke mbara ikinye mũthia. Reke ataki ikinye mũthia. Wĩra wa mũcukanio ũkinye mũthia. Mĩbango ya ndaimono ĩkinye mũthia. Kũmakio na kũhũrwo gũkinye mũthia. Frustration ikinye mũthia. My God, let obstructions be broken. Let the yokes be broken. Let the yokes be broken. Let the yokes be broken. Let every strong wall be broken. In the name of Jesus. Jehovah kaina mehomo yaku. Unanga goshiado. Unanga goshiado. Unanga megueado. Unanga hioshiado. Let them now. Let the fetters be broken. Let the anchors be broken. Let the cords be broken. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I declare breaking now, breaking of the chains, breaking of the evil pots, breaking of the evil bottles, break them, let them break. Leke wera wago naragorio tuike tohomutheri, leke otuike tohomutheri, leke mipango yathu yothe thate. In the name of Jesus Christ, let the enemies be caught up in their evil, in the midst of their evil, in the midst of their evil. Let their expectation be disappointed, be disappointed. My God, let them enter into the very pit they have dug. Let them skid and fall. In the name of Jesus, let their hands wither and never recover. In the name of Jesus, let their feet be feeble-legged. In the name of Jesus, let their every plan and mission be frustrated, be turned to nothing. In the name of Jesus, my God, I command your freedom to your people. I command your freedom, freedom. Give joy and hope. Give joy and hope to the desperate and to the poor. Be the God, be the Lord, be the good shepherd, be the healer, be the God who never fails. I thank you, my God, I thank you. Thank you for your presence. Thank you for your divine intervention. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Say amen. Say amen in the presence of God. Say amen.
Ngai ndahana mũndũ, Ngai ndahana mũndũ, Ngai witũ ndahana mũndũ. Ira Ngai nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thengio nĩ mĩhũmũ, thengio nĩ presence yaku, thengio nĩ opportunity ya gũkũgoca, thengio nĩ opportunity ya gũkwambararia. We ũrĩ mũtheru we Ngai, thengio Ngai, thengio mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengio Ngai. Thank you for another chance to worship you. Oh my God, yesterday is gone. Yesterday is gone. Morning is gone. Daytime is gone. We are in the evening. We need you more than before. We need your presence. We need your touch. We need your protection. We need you. Reign and rule, Jehovah, and have your way. Let you alone be glorified. Nĩtondũ wĩ Ngai, nĩtondũ wĩ mũtheru, nĩtondũ wĩ mwega, wĩ Ngai witũ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Thank you. Let your will be done. Let your will be done. Jehovah, let your will be done. Let your will be done. Let your will be done. Thank you, Yakabuna. Let your will be Thank you. done. Thank you. Thank you. I'm just a piece of clay created and you are Let your will be done, Lord. Let your will be done. Let your will be done, Father. Continue worshiping, Lord. Let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay created and you are the potter. Let your will be done. Let your will be done. Because I'm just a piece of clay created and you are the This evening, potter. Lord, let your will be done. Let your will be done. Because I'm just a piece of clay created and you are the potter. Jehovah, let your will be done. Let your will be done. Because I'm just a piece of clay created and you are the potter. Our desire, Father, let your will be done. Let your will be done. Because I'm just a piece of clay Hallelujah. created and you are the In all its potter. love, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay created and you are the potter. Let your will be done. Jesus, let your will be done, because I'm just a piece of clay created and you are the potter. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Karibu mweroreri thĩinĩ wa alteno ya Theophilus Church. Karibu tukaweze kusikia sauti ya Bwana. Hwa-ini wa ũmũthĩ tukiambararia Ngai witũ, tukithathaiya Ngai witũ. Karibu sana ili tukaweze kusikia mapenzi ya Mungu katika maisha yetu jioni ya leo. Tuguthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms chapter 33. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms chapter 33, na ngwambĩrĩria hau mũhari wa 13. Thaburi 33 na nĩ kamũhari ga 13, na nĩ ngũthoma. The Lord looks down from the heaven. He sees all the sons of men. From where he sits enthroned, he looks forth on all the inhabitants of the earth. He who fashions the hearts of men, of them all,
and observes all their deeds. A king is not saved by his great army. A warrior is not delivered by his great strength. The war horse is a vain hope for victory, and by great might it cannot save. Behold, the eyes of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his steadfast love, that he may deliver their soul from death and keep them alive in famine. Our soul waits for the Lord. He is our help and shield. May the Lord bless the word. May the Lord multiply the word to the satisfaction of the needy within and without. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tuseme amen. Maandiko ma Ngai hwa-ini wa umuthi ni maratwarĩria Daudi ateithĩtio nĩ Ngai akĩaria kũhetũkĩra rwĩmbo rũrũ rwake. Akauga atĩ Jehova Ngai nĩ gũcũthĩrĩria acũthagĩrĩria, akerorera ciana cia mũndũ, aikarĩire harĩa hake hatheru o gĩtĩ-inĩ gĩake, na akarora ituri ciothe cia thĩ, akerorera ciana cia mũndũ ũrĩa cire behave na ũrĩa ciraikara. Ngai nĩonaga ituri ciothe cia thĩ. Ngai onaga kũrĩa kũhitheru mũno, akona kũrĩa kũronekana openly. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩta hinya. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩhithwo. Ngai witũ maitho make monaga nginya kũrĩa we ũtangĩciria. Thĩinĩ waku mũno, mahĩndĩ-inĩ maku nĩ aramarora akamona, tondũ nĩwe wamombire. Nĩ ararora ngoro yaku akona mathugunda maku. Nĩ ararora meciria maku ũrĩa mareciria. Ngai witũ onaga kũrĩa kũrikĩru mũno. Maandĩko magatwĩra atĩ nĩ gũikarĩra aikaragĩra gĩtĩ gĩake na agacũthĩrĩria ituri ciothe cia thĩ, akerorera ciana cia mũndũ. Biblia ĩrakondete the sons of men, rũciaro rwa mũndũ akarwĩrorera, tondũ nĩwe ũheanĩte ũhoti, tondũ nĩwe mũmbi. Akerorera wĩra wa moko make, akerorera mũndũ nĩ areka ũrĩa amũmbire ekage, mũndũ nĩ araikara ũrĩa amũmbire aikarage, mũndũ nĩ arabuata gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire amũtuge, agũtuge na kĩheo, agũtuge na mwĩrĩ wĩna hinya, agũtuge na mĩaka mĩingĩ ya gũtũra, agũtuge na ũũgĩ, agũtuge na ũmenyo, agũtuge na mbeca, agũtuge na riri na thaka, agũtuge na ũtugi wake wothe. No nĩ acũthagĩrĩria akarora mũndũ nĩ areka ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire amũmbe, mũndũ nĩ araikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Maandĩko makauga atĩ acũthagĩrĩria ituri ciothe, meaning gũtirĩ gacigĩrĩra ona kamwe atonaga, gũtirĩ kawĩhia atonaga tũkĩhia, gũtirĩ gaturumo atonaga tũgĩcenjia, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ũtukũ wa ũmũthĩ maandĩko magathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ we Ngai ekaga ũguo nĩ tondũ nĩwe wombire ngoro ya mũndũ, nĩwe wombire mũndũ. Ngai nĩwe wĩroragĩra mawĩko maitũ, tondũ atũmbire na strength na akĩmekĩra thĩinĩ witũ, na nĩ atũmbire na gĩtũmi kĩayo gĩa kũmĩkĩra na ũrĩa endaga tũmĩhũthĩre. Kuoguo nĩ acũthagĩrĩria ũgĩka ũru, ũkĩrigoya, ũgĩsire down, ũgĩtua. Ngai nĩ akuonaga. He is God. He has fashioned you. Ndũngĩmũhenia, ndũngiuga ndiũĩ kana ndingĩhota, na nĩ akũhete ability. Kuoguo nĩoĩ kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku, na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũmũndũnji. He is God. Nĩoĩ potential
iria kirete thiini waku, nioe uhariria uria kuharireirie, nioe weakness yaku, nioe strength yaku. Koguo Ngai ndungimuhenia, ndungithie kwihia ugage ati ni tondu ndukui. Nioe umenyo na capacity iria ekirete thiini waku. Ngai witu ni amioi. Maandiko makauga ati he has fashioned you, he has lotted you, he has done your framework. He is the potter, he is the one who made you. He knows you by name, he knows the number of the hair upon your head. He is God. Yes, Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko makoiga ati Ngai uyu ati ona thamaki matimu makagia. A king is not saved by his great army. A warrior is not delivered by his great strength. Koguo Ngai ndamakagio ni athamaki mena ndebe cigana, na ndamakagio ni arui bara mena hinya uigana atia. Ndamakagio ni icoka, ndamakagio ni connections, ndamakagio ni ithomo, ndamakagio ni mbeca. Any strength that you may think of, Ngai ndamakagio niyo. Ngai amakagio ni uthingu na utheru. Kiu no kio kindu kiria kingimuinainia na ndangiaga kukunyagania kana gukuharagania. Arauga ati athamaki matituraga ite-ini, matihotanaga ni tondu wa uria mena mbutu nene ya kumagitira. Aria maruaga bara matingihotana ni tondu wa gukorwo na icoka, gukorwo kill, gukorwo na utauku kana no menyo. Hallelujah. Tutihunjagia ni tondu wa guthie theology, na tutihunjagia ni tondu wa gukorwo turi athaka muno kanega muno. It is by his grace. Ni tondu nioyo uria tumbite, nioyo kiria kirete thiini witu, na tuhuthiraga na capacity o iria atuhotithĩtie. He provides to us according to his strength and his power. Hallelujah. Hallelujah. He is God. Maandiko magathie na mbere magatwira atiriri ate Jehova Ngai ndamakagio ni mbarathi cia bara, tondu ona ine ciina hinya muingi, ciina ucamba na urume muingi, itire uhotani cingiheanira. No nginya angiingirira nigetha ahuthire mbarathi icio na nigetha itoranie bara-ini. Hallelujah. Muturire-ini waku Ngai atangiingirira, gutire kumenya umenyete na gutire umenyo uinaguo. Hallelujah. Muini wa rwimbo akiina akiuga na kweli mundu utoe ndoi. Oh my God. Na kweli mundu utoe ndoi, ona ndamenyaga ati ndoi. Hallelujah. Hallelujah. Hindire wariganirwo ati ni Ngai uratuma uhihio muthi, hindire wariganirwo ati kiheo kiria we nakio ni kia Ngai, wa worship kiheo, warega ku worship Ngai, then you are doomed to destruction. Hallelujah. Mbarathi itihotanaga bara na ire na hinya muingi ni tondu wa hinya wacio. No nginya Ngai aingirire, no nginya Ngai aingirire kiheo-ini giaku, no nginya aingirire in your situation, no nginya aingirire thiini wa family yaku, no nginya aingirire kuri ciana ciaku. If you gonna to realize any result, no nginya aingirire thiini wa biashara yaku, no nginya aingirire thiini wa ministry yaku, no nginya aingirire thiini wa health yaku, no nginya Ngai aingirire, ni tondu ti hinya wa mbarathi utumaga kuhotanwo. Hallelujah. Maandiko ma Ngai magathie na mbere na gutwira ati maitho ma Ngai matuikaga ma kwirorera na makuheana kirigiriro kuri aria mehandite na aria maikaraga mamwetereire. Ati acio maikaraga mamwetereire niwe umatharaga nginya mihindo-ini ya gikuo, niwe utumaga mature muoyo tondu ni amagitagira nginya hindi iria kuri na ng'aragu. Hallelujah. Ndirenda hwa-ini wa umuthi gukwira wagia na undu wa kwihoka Ngai uyu turathathaiya, wagia na undu wa kwirigirira Ngai uyu utari na itheru, no utari na itheru ona rinini. Ngai uyu ena hinya na uhoti wa gukuruta irima-ini ria muro, ena hinya na uhoti wa gukwambararia, ni tondu we ni Ngai. Uyu niwe urutharanaga gikuo-ini, uyu niwe utharanaga ng'aragu-ini, na ng'aragu ni cia mithemba miingi. Ng'aragu toya irio tu, ng'aragu ni cia mithemba miingi. Hallelujah. Ngai uyu ni aguguthara
tondu nibio tharanaga nibio rutanaga mari morito-ini na nibio teithagia mumwihoki. Ndarekaga mumwihoki athinikanio na ndarekaga mumwihoki atuike wa kunyaririka. Hwa-ini wa umuthi ndirenda to concentrate na verse 12 verse 20. Concentrate on verse 20. Nayo arauga atiriri, our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. Hallelujah. Thutha wa Daudi kumenya umenyo ucio na kurekereria umenyo ucio heirwo ni Ngai kuhetukira rwimbo ruu rwake, akigia na undu wa kwaria na kuga nie hakwa na ri twihokete Jehova Ngai nao ithue mwihoko witu we hari Ngai. Ngai uyu tumutuite ngo itu, Ngai uyu tumutuite mwihoko, Ngai uyu tukamutua ngo itu, na ithue tutingithira tutinginyaririka. Gutira makania thucire banga na mwebangire yohana atia, gutira makania imakania ciathe cigana atia, gutira makania thamaki mebangite na jeshi igana atia, gutira makania mbarathi ibangitwo ciina hinya uriku. Hallelujah. Ngai uria tutungatagĩra, he is our shield, he is our hope, he is our shield, he is our hope, he is our shield, he is our hope. We mucina we hari ore ngari na ore nduini ore oreka anarera uge Ngai uyu niwe mwihoko wakwa, Ngai uyu niwe ngo yakwa, Ngai uyu niwe mwihoko wakwa, Ngai uyu niwe ngo yakwa, Ngai uyu wa deliverance, Ngai uyu hotanaga ng'aragu-ini, Ngai uyu ũtoragia hinya wa mbarathi, Ngai uyu ũtoragia athamaki a thĩ, Ngai uyu niwe mwihoko wakwa, Ngai uyu niwe ngo yakwa, Ngai uyu niwe mwihoko wakwa, Ngai uyu niwe ngo yakwa. He is my healer, he is my protector. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Raise up your voice and begin to confess. Raise up your voice and begin to declare. Ngai uyu niwe ngo yakwa, Ngai uyu niwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, Ngai uyu niwe mwĩhoko wakwa. Gutira makania ndunathũkũma ũmũthĩ, gutira makania nĩ ũkĩrĩirwo, gutira makania we mwarahũrĩre mbara, gutira makania thingo iria irũgamĩtio mbere yaku. Oh my God, uga Ngai uyu we mwĩhoko wakwa, Ngai we ngo yakwa, Ngai we mwĩhoko wakwa, Ngai we ngo yakwa. Niĩ ndingĩthira, niĩ ndingĩharagana, niĩ ndingĩhota, niĩ ndingĩkua nĩ ng'aragu, niĩ ndingĩhotwo. Matharaita mothe matho nĩ mahote. Gĩkuũ nĩ kĩng'arie, rũbũa rwa gĩkuũ nĩ rũtinie, rũbũa rwa gĩkuũ nĩ rũtinie, rũbũa rwa gĩkuũ nĩ rũtinie. Ndingĩkua, ndingĩthira, ndingĩrwara, kũrwara ti igai rĩakwa niĩ, gũthira ti igai rĩakwa niĩ, kũrwo nĩ hinya ti igai rĩakwa niĩ. Somebody raise up your voice, speak to God, speak to God, worship him, worship God, praise God. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Hallelujah Bwana, wanijua vyema
Wera nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ũnjũĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Mwĩte Ngai na marĩtwa make mothe. Mwĩte Ngai na marĩtwa make mothe hwa-inĩ waku. Riganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ũragerera. Riganĩrwo nĩ moritũ marĩa ũgereire. Riganĩrwo nĩ mbara iria warahũrĩirwo. Riganĩrwo nĩ macio mothe. Riganĩrwo nĩ ũkũmenete. Riganĩrwo nĩ ũgũthũire. Riganĩrwo nĩ tondũ Jehova Ngai. Jehova Ngai ena hinya. Jehova Ngai ena hinya. Jehova Ngai ena hinya. Tunatungata Ngai kĩhoti. Mwambie unanijua, unanipenda. Mwambararie Ngai na marĩtwa make. Mwambararie Jehova Ngai. Mwambararie Jehova Ngai. Inua jina la Bwana. Inua sauti yako kwa Bwana. Mwambie asante. Asante mfalme. Asante Mungu mkuu. Asante mwenye uwezo. Nĩũnjũĩ Ngai na marĩtwa makwa mothe. Nĩũnjũĩ na udhaifu wakwa. Nĩwe wanyũmbire Ngai. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Mwana riri. Nĩ thengio Ngai kĩhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũgerekia maũndũ makwa. Nĩ thengio Ngai wathani. Mwambie unanijua vyema. Inua sauti yako. Inua sauti. Inua sauti kwa Bwana. Unanijua vyema Bwana. Watu wa maisha yetu. Watufahamu vyema jioni ya leo. Unafahamu mawazo yetu jioni ya leo. Tuko mbele yako Baba yangu. Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Maombi yangu wajua yote Bwana. Wanijua vyema Bwana. Jioni ya leo Baba yetu. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Huyu amefika mwisho Bwana, wamjua. Wanijua vyema Bwana. Jioni ya leo mwambie Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua Baba. Wanijua vyema Bwana. Wanijua sana Baba. Wanijua vyema Bwana. Maisha yangu yote. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako Baba yangu. Wanijua vyema Bwana. Hakuna kama wewe. Wanijua vyema Bwana. Tegemeo langu wewe Baba. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema Baba. Worship you Jesus. Wanijua vyema Baba. Wanijua vyema Baba. Niko mbele zako. Ndani ya uwepo wako mwambie. Inua mikono yako ukiweza mahali ulipo. Mwambie anakufahamu zaidi ya marafiki zako. Maisha yangu Baba. Wanijua vyema Bwana. Anakujua zaidi ya watu wenu. Wanijua
kilio changu baba yangu wanijua vyema Bwana, hakuna kama wewe. niko mbele zako. Wajua wokovu wangu baba, Wanijua vyema Bwana, hakuna kama wewe baba. wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, Maisha yangu baba, niko mbele zako. wanijua vyema baba, Wanifahamu Baba, wanijua vyema baba, wanifahamu vyema. wanijua vyema baba, niko mbele. Mwambie moyo wako anaujua, Wanijua vyema Bwana, anajua kwenye unapitia. wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Kilio chako mama, Mungu anajua. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Anajua zaidi ya venye unajua maisha yako. Fungua kinywa chako, mwambie anakujua zaidi. Wanijua vyema Baba, Yes, Bwana. wanijua vyema. Yes, Bwana. Unajua yale ninayopitia. Unajua Baba. Wanijua vyema Baba yangu, Unajua Bwana. wanijua vyema Bwana. Jioni hii ya leo wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Mwambie, mwambie. Mwambie anakujua zaidi. Fahamu vyema, tufahamu vyema Baba, natusikia vyema. Unajua yale tunayapitia, unajua yale tunayaona dunia hii, Unajua Bwana. unajua yale tunayapitia. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Baba. Wanijua vyema Bwana. Mashaka mama yane, Wanijua vyema. baba yangu, Wanijua vyema Baba. wanifahamu vyema, Wanijua vyema Bwana. wanisikia vyema Baba. Inua mikono. Wanijua vyema, wanisikia vyema, wanifahamu vyema. Yes, Father. Endelea kumwambia. Wanatusikia vyema, Yes, Father. Jesus. watufahamu vyema, ndivyo tuko madhabahuni mwako jioni ya leo. Kweli Bwana. Unatufahamu vyema, Yes, Father. wanijua vyema jioni ya leo. Yes, Father. Unajua yale ninayopitia jioni ya leo, Unajua Bwana. unajua yale ninayoona jioni ya leo. Yes, Father. Unayaona maisha yangu, Jesus. unayajua yale yanayopitia na familia langu. Unajua Bwana. Unajua Bwana. Unatufahamu vyema jioni ya leo, Unatufahamu Baba yetu. unatufahamu vyema baba yangu jioni ya leo, Yes, Father. unatusikia vyema jioni ya leo, Jesus. unatuona jioni ya leo, unasikia kilio chetu jioni ya leo, unasikia mahitaji ya mioyo yetu wa jioni ya leo.
vyema, unatujua vyema Baba yangu, Unatujua Baba yetu. Jehova. niko mbele zako, unijua vyema Bwana, Baba yetu Yesu. unijua vyema Bwana, unijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana. Unatufahamu vyema. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Sisi Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. hata wazazi wetu nawafahamu. Wanijua vyema Bwana. Baba, Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Baba yangu, Wanijua vyema Bwana. Yesu Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele hadi watujua vyema. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua vyema, Wanijua vyema Bwana. wanifahamu, Wanijua vyema Bwana. wanisikia jioni ya leo. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanifahamu Baba. Wanijua vyema Bwana. Yes, Daddy. Wanijua vyema Bwana. Hata ni yale yapitia. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Baba, Wanijua vyema Bwana. Baba yangu. Wanijua vyema Bwana. Yesu. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Unatujua vyema. Wanijua vyema Bwana. Ninayapitia. Wanijua vyema Bwana. Ninayoyaona. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Unatujua zaidi ya fahamu. Wanijua vyema Bwana. Wajua imani zetu. Niko mbele zako. Baba yangu nakuambia. Wanijua
maisha yangu Baba, wanijua vyema Bwana, wanifahamu, wanijua vyema Bwana, unajua ninayapitia, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, Baba, wanijua vyema Bwana, Daddy, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Jesus, Wanijua vyema we worship you, God. Bwana, We honor your name, Jesus. We honor your name, Jesus. Yes, Father. Niko mbele zako. Wanifahamu vyema, Vyema Bwana, unafahamu mioyo ambayo imefika mwisho, vyema Bwana, unakumbuka mioyo yangu. vyema Bwana, niko mbele zako. Wanifahamu vyema, wanifahamu vyema, Vyema Bwana, unafahamu moyo wangu vyema. vyema Bwana, niko mbele zako. Wanifahamu vyema, unanifahamu vyema, unafahamu ninakaa mahali, unafahamu mienendo yangu, wanifahamu vyema jioni ya leo, unafahamu moyo wangu jioni ya leo, unafahamu watoto wangu jioni ya leo, unafahamu mume wangu, unafahamu mke wangu jioni ya leo, watufahamu vyema, unatujua vyema. Unatujua vyema Baba. Haleluya Baba yangu. Wanijua vyema Baba, wanijua vyema Baba, Unanijua Baba yangu. wanijua vyema Baba, niko mbele. Nimepiga magoti, Nijua vyema Bwana, nijua vyema Bwana, nijua vyema Bwana, niko mbele zako. wajua nafsi yangu Jehova, Wanijua vyema Bwana, imani yangu kwako Baba. wanijua vyema Bwana, Haleluya. wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Nyamaza ndani ya uwepo wa Bwana. Jesus. Tutakutumikia Mungu wetu, Haleluya. tumenyenyekea mbele zako Bwana. Nyenyekea mbele zako Baba Magoti yangu. tumepiga mbele zako Jehova, tukuinue, tukuhimidi. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba yangu. Dunia ilitukataa Bwana, ukatukubali. Wajua maisha ya huyu mama jioni ya leo, wajua maisha ya huyu mzee Bwana, wajua Bwana kesi ya huyu Bwana, wenye wamemuinukia unamjua jioni ya leo Bwana. Haleluya. Mtumishi wako Bwana huyu anakulilia milimani Jehova, Baba yangu. wajua moyo wake Jehova. Unajua na Baba. Ulijua moyo wa Ayubu Bwana, ndio maana akakwambia anajua yu hai Bwana. Licha upinzani wa giza tutakutumikia. Wajua nafsi zetu jioni ya leo. Anza kumwambia Mungu wako ya kwamba Bwana unanijua. Hata kama watu wenyu wamekukemea, maisha yamekuwa magumu mbele yako, mwambie Mungu najua yu hai, unaniwazia mema.
Najua Mungu wangu atatenda. Imechukua miaka mingi Bwana, wajua kilio cha huyu Bwana. Jioni ya leo, speak to your father, speak to your daddy, speak to your father, speak to your Lord. Oh God, we need it. Watujua Bwana, wajua huyu mama, wajua huyu kijana, wajua huyu mama, huyu mzee baba. Wajua Bwana, siri ya machozi haya wajua Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakuinua Bwana. Wajua maisha yetu. Reba baba shakaya na baba baba. Yuini baba kashara baba. Jesus. Baba baba shakaya na baba. Love you Father. What you do? Yes Lord. Yes Father, unatujua. Jesus. Yes Father. Tunakupa sifa Baba. Tunakupa sifa. Unatufahamu vyema Mungu wangu. Yes Father. Unatuwazia mawazo mema jioni ya leo. Yes Unafahamu mashida ya watu wako. Unafahamu magonjwa yaliyowalemea Baba yangu. Unanijua vyema Baba. Unanijua vyema Mungu. Watujua vyema Bwana. Wajua huyu mama vyema. Wajua hizi jamii vyema Baba. Never you are alive, you have no power. Jesus. Unatujua vyema Yesu. Yes Father. Unatufahamu vyema Baba. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Yes Father. Unanijua vyema. Haleluya. Unanijua vyema Baba. Unifahamu vyema Baba. Haleluya Baba Yesu. Tuko mbele zako. Tunakupa sifa Baba. Tunainua mikono yetu. Tuko mbele zako Jehova. Yes Father. Tunanyenyekea kwako jioni ya leo. Tunapiga magoti kwako Baba yangu. Yes Father. Tunakulilia wewe Jehova. Haleluya. Tunakupa sifa. Tunakupa sifa Bwana. Haleluya. Tunakupa sifa Baba. Tunakupa sifa. Ninasongea. Ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Ninasongea Jesus. Ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, mwambie Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni yako Baba, ninasongea maisha yangu Baba, mimi ninasongea, haleluya, ninasongea chini ya miguuni yako. Hakuna kama wewe. Nena na moyo wangu Baba, ninasongea
Baba, ninasogea Baba yangu, ninasogea mashaka marobo rika marobo mashaka lema baba mashaka. Inua moyo wangu Baba, ninasogea nena na Baba, niweke huru Baba, nisamehe, chini yako Bwana, hakuna kama wewe. Tunasongea chini miguuni mwako Baba, haja ya mioyo yetu Bwana, tunasongea tukuone tu Bwana, hawa wapendwa wakuone Bwana, huyu amefika mwisho wake Bwana, kuone niweke huru Bwana, huyu analia kwa ajili ya ugonjwa huu Bwana, anakuuliza hali nini Baba yangu, moyo wangu kulilia Bwana. Mwambie Bwana uko mbele zake, Tunasongea Baba, tunasongea kwenye miguu yako jioni ya leo, palipo na baraka zako chini ya miguu yako. Tumesongea chini ya miguu yako jioni ya leo, palipo na uponyaji. Tumesongea chini ya miguu yako, tunasongea chini ya miguu yako, palipo na amani, palipo na upendo. Tunasongea chini ya miguu yako jioni ya leo, tumesongea chini ya miguu yako, tumeyasongea, ninasongea Baba, ninasongea, ninajua nitapata uponyaji Baba, ninajua nitapata amani kwako Baba, ninasongea, Baba,
tunasongea palipo na upendo wako, tunasongea palipo na uponyaji wako Yesu. Ninasogeza moyo wangu kwenye miguu yako Baba yangu Yesu. Ninasogeza nitasogeza familia yangu kwako Baba yangu nchi yangu tunaisogeza kwako, ninasogea Baba Yesu miguuni mwako Baba, ninasogea Yesu, twanyenyekea Yesu, twanyenyekea chini ya miguuni mwako Baba, twanyenyekea unene Baba, twanyenyekea kwako Baba yangu, twanyenyekea ni uwepo wako Baba, chini ya miguu yako karibu ndani yetu Bwana, twanyenyekea Jehova, tutaamini mbele zako Bwana. Nawe Bwana usituache, usiache huyu mzee jioni ya leo, usiache hii familia iteseke tena Bwana. Hawa watoto Bwana wameishi kulala nje. Huyu Bwana aliye na kesi kotini, Mungu wetu, huyu amefungwa gerezani, Mungu wangu, usiwache Bwana. Tumesimama kwenye pengo Bwana, tunapoendelea kukuabudu Mungu wetu, hakuna jambo ngumu mbele zako. Oh my God, tunanyenyekea mbele zako, tatua hizi shida Bwana. Mwambie tu kwa sauti ya upole tu, haleluya, kwako Baba, muweza wa yote, aliyekuita na uwezo wa kutatua shida zako Baba yangu. Usiku wa leo Baba anaweza yote, anakupanguza haya machozi usiku wa leo, anakupa hilo jibu umeishi kuomba, atakuonyesha njia. Yeye ni muweza wa yote, Mungu mkuu, haleluya, hakuna kama yeye. Tunanyenyekea kwako Baba, tuko mbele zako Baba yetu, tunanyenyekea kwako jioni ya leo Baba yangu, tunanyenyekea kwako chini ya miguu yako Baba yangu. Ningetaka umwambie mahali ulipo, tunapoendelea kuabudu na wimbo unaosema ya kwamba ijulikane, niko mbele zako miguuni mwako Baba, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu na uletea, mizigo yote na kuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea,
Mwambie tena ukimaanisha, niko mbele zako miguuni mwako, Muumba wangu, nimenyenyekea nikutafute. Baba, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Wacha maombi yako ijulikane leo, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Wacha ijulikane usiku wa leo, Mungu ametenda. Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mahali ulipomwambie niko mbele zako miguuni mwako. Hata kama uko kwa nyumba, mwambie ninanyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu Baba, mahitaji yangu, haleluya, ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Kwa ajili ya huyu anangojea Mungu anene, niko mbele zako miguuni mwako. Usiku wa leo mwandani ibada ya jioni, Mungu, ninanyenyekea nikutafute. Haja yangu na mahitaji Baba, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Na ijulikane Baba, na ijulikane wewe ni Mungu. Wacha wachawi na waganga wajue ya kwamba wewe, na ijulikane unatenda wewe waweza. Wapiga Kristo watajua unaweza Bwana. Na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Wacha aibu yako itajua ya kwamba, na ijulikane wewe ni Mungu. Watapeana ushuhuda wako, na ijulikane wewe waweza, ya kwamba unaweza Baba. Na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mwambie tena, niko mbele zako Baba miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu yote Bwana ninakuletea, mizigo yote nakuachia. Apostoli umeambia Mungu ya kwamba, shukuru Mungu, tumwambie ya kwamba ijulikane. Kuna wengi jioni ya leo mioyo yao ilikuwa imeinama. Ambia Mungu tu ni asante. Haja ya mioyo yetu ni wapendo waone Mungu pia nasi. Hata walio katika madhabahu waone Mungu. Our desire, Father, is to honor you, Lord. Our desire is to serve you, God. Our desire, my God, tukue baraka kwa wote, Mungu wangu. Tell God that he is able. Mwambie Jesus, Jesus, Jesus. Ijulikane kwamba wewe uko. Yes, Lord. Jesus. My
God. Jesus. Julikane. Ujulikane kuwa uko Yesu. Yes, Father. Mungu wa Elia, You hai Bwana. wewe uhai. Yes, Lord. Jesus. My God. Wa Elia, wewe uhai. Yes, Father. Jesus. Ijulikane kuwa wewe upo. Upo Baba yetu, uweza. Uweza Bwana. Wewe Mungu wa Isaka, Uweza. Mungu wa Ibrahimu. Acha ujulikane kuwa upo. Kwa mioyo ambayo imefika mwisho jioni hii ya leo. Yes, Father. Acha ujulikane upo kwenye mioyo ambayo imefika mwisho. Acha ujulikane upo uhai. Wewe Mungu wa Elia. Acha ujulikane upo uhai kwenye mioyo ambayo imefika mwisho jioni ya leo. Acha ujulikane upo kwenye moyo ambayo uko kwenye kitanda cha hospitalini. Acha ujulikane upo kwenye moyo umefika mwisho. Acha ujulikane upo kwenye familia ambazo zina kitu cha kula wala cha kunywa. Acha ujulikane upo Baba yako. Lakini umenyekane tu wewe kwa moyo Ngai. Lakini tumutura moyo tu. Kumenyekane wewe. Ni uturaga moyo, mutura moyo. Cerera ngoro ici cikinyĩte mũico wa-inĩ wa mũthĩ. Cerera ngoro ici mũtũra muoyo ciraigua citingĩthiĩ na mbere na ũtungata Ngai. Ũkũcerera ndungata ici mũtũra muoyo. Ũkũcerera ngoro ici cia atumia na athuri Ngai. Hey, Jesus. Oh, Father, we love you, God. Tukwendete Ngai. Nitukwendete Ngai. Tuwe hinya mutura moya wa gutungata we. Tuwe hinya tu mutura moya wa gutungata Ngai. Tupe nguvu ya kukuabudu wewe jioni ya leo. Tupe nguvu ya kusimama katika huduma yako. Hata mabaya yanapokuja, tukaweza kusimama kwenye huduma yako. Kweli Mungu wetu. Jesus. Yes, Lord. Yes, Father. Twina wendi wa gũgũtungata no tũtirĩ na ũhoti Ngai. Jesus, my God. Twina wendi wa gũgũtungata mũtũra muoyo. Tũtirĩ na ũhoti mũtũra muoyo. Kira ũhotithania mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai. Eheria meciria makũhotwo Ngai. Twehererie ngoro ya gũkua ngoro mũtũra muoyo. Twehererie mũthamaki mwega Jehova. Twehererie maitho mũtũra muoyo makuona tu maũru thĩinĩ witũ.
twaguthaitha tu Ngai, ndaguthaitha tu Ngai, cerera ndungata ici mutura muoyo, cerera ndungata ici tu mutura muoyo, cihe hinya mutura muoyo, cerera ndungata ici mutura muoyo, haranirie na ngoro ciao, utuge ngoro ciao mutura muoyo, ukohinge meririe ma ngoro ciao Ngai, ndaguthaitha tu Ngai, we uturaga tena uturaga mutura muoyo, we uturaga mende na mende Ngai, wonanirie hinya waku kuri ciana cia Isiraeli mutura muoyo, wonanirie tu hoti waku kuri ciana cia Isiraeli, ndaguthaitha tu Ngai, onania tu hoti waku, onania tu ciĩko ciaku kuri ngoro ici cigwetereirie hwa-inĩ wa ũmũthĩ, hena ngoro cigwetereirie ci thibitarĩ-inĩ Ngai, hena ngoro ciragweterera ciuma gĩtanda-inĩ Ngai, hena ngoro mutura muoyo cikwĩrirĩirie gũkuona hwa-inĩ wa ũmũthĩ, na ngoro cikinyĩte mũico cirenda kwĩruta muoyo Ngai, aria kiugo kĩmwe tu mutura muoyo kũrĩ ngoro ici Ngai, aria kiugo kĩmwe tu mutura muoyo, ucokie kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro ici, ucokie wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro ici mutura muoyo, ndaguthaitha tu Ngai, na weka ũguo kũmona ũgocirwo gũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, ũrĩa ndetete nĩwĩkaga gũkũ igũrũ, ta ũrĩa ũkaga kũu igũrũ, tũhe mũndũ ũcio gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ, tũtũihĩrie na ũtũtware mathĩna-inĩ, na ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona ũgooci tene na tene. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you. Amen. Amen. Mwathani agocwo, mwĩroreri wa Theophilus TV, hokeku hĩndĩ ciothe nĩ mwĩhokeku no atũhe ihinda rĩu rĩa kũmwambararia, kũmũkumia tondũ ena hinya thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia kũmwambararia. Nĩ njũĩ ona wĩ hau, nĩ njũĩ nĩ warikĩra presence-inĩ ya Ngai, ona ithuĩ nĩ twaigua wega wa Ngai, ona ithuĩ rĩrĩa tũramwambararia nĩ tũkorwo tũkĩhoya na ithuĩ tũhingĩrie, na nĩ njũĩ hau Ngai nĩ akũhingĩria. Tuona tũgũkinyia ibada itũ hau, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ watũkinyithia hau. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Njĩtagwo Evangelist George wa Kinanda, tuma na Pastor Moi, Minister Shiro, Minister Nyambu, Kamau wa keyboard, Devi wa bass na Jatha wa drum, camera ladies nĩ Saranagi, producer nĩ Kush. Ngai amarathime inyuĩ mwatũma ũndũ wothe ũkinyanĩre, ona aciaritwo a kĩroho Bishop John na Bishop Rachel. Ngai omũrathima nĩ ũndũ wa gũtũma injiri ya Ngai ĩhunjie Kenya na thĩ cia nanja. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũrĩ andũ a magegania, na Ngai athiĩ na mbere kũmũtwara iwango ingĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũgũkinyie hau, tuonane mũthenya wa rũciũ, twambararie Ngai witũ, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera TV ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Wangia kuigua kiugo gĩgwĩkĩre hinya kana rwĩmbo rũkwambararia gũtware kĩwango kĩu kĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio wĩ wa magegania. Ngai akũrathime ũgĩe na hwa-inĩ mwega. Thank you. Neno Theophilus TV, MURATA wa Ngai.